Waangalizi na waishilizi watukufu wahe Facebook FM, ze amani ne ze rehma za Mnyezi Mungu nazimwendeleeni, nyi Wakomori mdjundro hundani na nyi mdjundro pvondze, hususwani nda nyi mdjundro hundani. Ikao rirenge anzima ya ukaya pvo hari pvanu, lazima rifanye mna muhashirisho, hena mdzima harumwasi, yaelewe heni zampasa harumwa ye pvo waye dju, dju mwezi pvumao harumwa ye ntsi. Ha mara ya pvili, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngamonao kaya tsikalanti za ye leso ya Maore, ya Komori, sha amahu iho tsi ndiho riliyo, hauka ngaridjo dje masuala ya Maore ne mipaka he ntsi yahusu she isiwa shahatru, sha pvo tsi ndapvo riliyo. Sha ngasi harumwa zinu ziliyo. Ngamombo Mnyezi Mungu ntsike mle hakuu hama djana, na urudini mwambenu kaya ze ndrongoo nizambao pvanu, ramba pvanu he ki communication, au lawana nizo Maître Mahamadou Youssouf Mohamed bwana wazamba juzi, waka uhashirisho wa Komori, dju mweza wapasa, apvo ndapvo rarenga, dju mwezi ripasao hasontsi pia, pvatsina ukubali fitna, lenezi wao, no wandru watsodjuwa ezo warendao, nano wadjuwao ezo warendao heze miso warumwa, sha madamu wandru hama ndasi, sitsi wandru wa ushangaya, hauka ngasi pvanu ntsi dju karidja trawa. Wala karina utrawa pvo ntsi dju, heni zidjo udjiri ngasi pvo ntsi dju. Epvenge ngasi no umakinifu wahatru, ngasi madhwamana ne conscience yahatru, hena rizambao. Yapvo leo ngamrongozo ha ufupvi pvanu, sha ngamdjoziya ye communication, ili wandru wahafilihe na zindrwadji, ha utunda ye zidjiriyo harumwa ye ntsi, na ube uho wa Komori wao, hauka wesa wahashirishiha walamuha, hena mdzima harumwao ngudjuo eza mpasa, ngudjuo ezi mlindao, ngudjuo eza mbidi. Yapvo, wandru wapvunguze communication, wandru waruwa sha kedjadjo kiri ridaze harumwa ye communication, hauka zila rakani zo djana nizo razibala leo zo tafauti, hauka ngandzo mndru yaelewe mbwane namna yendao, ne namna ye ntsi ya roho rwazikabaya yendao. Epvenge kwezi watukufu, handani, tsandza nimunishiyenu kaya ze nyambo zilengao, ngammakinishwe mara yo kaya mndru atsikiri, parasite, hakauha, dingoni, mana pvanu pvwenezi wa fitna dziro, pvwenezi wa mafitina mayili, lila fitina ladjiri 2024, le 14 janvier, ya uka mndru fulani Azali, mndru fulani Dahupvi, pvakantsi mkontsi makhsus, na budget makhsus, leneze le fitina ilo tsena. Mimi tsidjiliwa djana, pvanu, pvo masihu. Mndru adja hanambiyo kaya Abdallah, tsifanya msafara udja pvanu ndje nuhambiyo kaya trawa mndru fulani, ulo we naye, ba zila ndrabo, wola nge Azali. Trawa, bakisha ne mbwana haho, udjuwe zo ufanyao, utudie tsimwambiyo ka, e namna wa déplacer rangu Moroni, udje pvanu, udjo nambiyo ka mndru fulani ya Azali, yo nde namna udjo déplacer pvanu, wende wambe mndru fulani ukaya Abdallah ye Azali. Rantsi ba mi tsisomo ze makri zahe ntsi inu na Azali, no wandru riwanao, ro wakani, ro waloniyo, kapvatsi udjo nsomao, mi ngami makini, be nge ye Azali. Natso hamba. Eka hadja ngudeyo Azali, au nguremwe zilo na Azali, au nguremwe système, au nguremwe namna entsi yendao, kapvatsi tabu. Izo zahe ne Mnyezi Mungu, sha mi conscience yahangu ngamumamini, haukaya uwo nde mndru radungana hata leo, natsuona virage yahahe. Pvahe yatsu paro na milamu yahangu. Sha eka ngamwandzao ye yatsirongoze mndru, hauya pvo pvwalo emashuhuli ho mdjini hawo, yatsilemba hindru ye nao, bari ngapvo mndru Azali, yo kitabu koko ya kisera. Mimi ntsumtuhumu, djabu yaka katsuntuhumu, ngamumamini 100%. Hata wahendzahe. Yapvo tsi leo kaye yo nde hazi yandzo ifanye harumwa emba muda ntsu mfukare yabakisho nda ntsu nane. Ndo uka le fitina lirudi lindjiye, ridje ridwangana, yo nde mana namba ukaya, mndru atsikubali. Hena mndru wanu embwana yinu ulo hunu Komori, tsi ndo walo pvondze, nda hunu Komori. Mndru atsishiye, yatsikauhe, Mndru nadjiamini ye roho yahe, be na mndru tsidjiamini ye roho yahe, ye kashindru amini ye roho yahe mwananya. Hena mndru nadjiamini wo moyo wahahe, ye roho yahahe, lo bumbwa lahahe, kapvatsi udjo trompewa ba hadja trompe. Na mtawe nlo fitina dziro lesa layeneziwa, rindjilwawo malahoni ze ntsu zinu. Iyo ndo mva wa mwando. Ya pvili, pvala ndjafereshe ye mwanama Désiré. Ikao Désiré hahundrana no uhuriya wahahe usiku wa juzi. Tsishindi tsende tsimmono. Tsimnika ze conseil ne ze risala ki mndru yafungwa. Hauka pvasa ngena expérience yahe prison. Yapvo ladhima, iliho woyi mwananyasi akauwana mbwana, yarongoa ezo rambao sontsi pia yafungwa, ladhima ndo hama ndasi ritsilale, ridjuse ze ngayo, rende ramlauliye. Sha ha usikitifu pvo rahenda, ritswenda rimundru ayeshe ye namna mwana wa Shindzuani yako prison ngwa Gandzale, karidjona hata Mkomori, yelera iyo, raone maferesheyo, sha si rishindi rende. Hauka mi tsika udjuo ka Désiré ngufungulwa. Hata tsizamba pvo masiku Mngu nadjaliye, Désiré no wananya pvatsipvire ntsu ndraru nda ntsu nne yafungulwa za habari, ndja kwandza nizambe uka Désiré ngulawo maudu, haukaya, inu sirikali pvoko mndru ke amini. Sha mi ngamina mwanama, ikao, nda wanu wa soutenir yo yeyezi, wadongo pvama yeyezi. Tsimparisa, tsimwambiyo ka bo mwana, le gari laho eba kalitswenda mbiyo, kwesheleyo ka inu yezi, waniliye mwananyaho Désiré, weshele maudu pvaho eka zudjiliya, wadjonda mndru yahwaniliya, be inu yezi inu yo ulawa. Pvanu inu si nde ramvoti, no rimlawa, no ridjundru prison, maudu ngodjo kaniyo, ngaweni yo ngodjo lawa, djo mkinu ufungwa djapvo kapvaho wekula wofungwa. Hanambiyo kaya, ngamhambiyo kaya, mimi ngamhambiyo ka Désiré ngufungulwa maudu, hauka Abdou Soefo, hakao mahakama, hata tsiwono razida kayiho, hakaura mahiyo mahakama, tsilawa pvo tsindjiyo ha procureur, tsimwambiyo ka epvanu Désiré mana tsofungulwe ndri, hamba uka procureur, hanambiyo kaya, Désiré bidi yarohe sha pvake passation ifanyishiha, ndaye no wanazidjana wakaho ndziyani le 17 janvier. Ngwadjo fungulwe ke passation ipviri. Tsimwambiya ndaye, tsamba procureur uka, e Désiré wo mbenge halawa pvasa, e uwo ngudjo kofanya, e ngena wandru ende nadjo ko wadzubisa pareni. Kamrantsi ba Désiré hafungwa ike, eza pvira zipviri mtsimtabishe. Hamba pvanu Abdou Soefo, izo mongoni mweza mbeha hunu, mahakama, ndo mfungwa ho wandru wala, rangu Archimède, Kiki, Désiré, no watoto wala, nano walo Ndzuwani, wafungwa, ngandzo warohe, apvo mi ngamdjo endo mahakama maudu, nisane, nende na visite mahakama, Désiré ngudjo roha maudu. Tsitsaha renseignement nambe Désiré hata ndjayihundra. Pvahe procureur ambe mndru wo kaya e ngorengo garantie ya Désiré. E Désiré ngudjo shinda stahamili. Pvahe wambo ka a, mi ndjadjo shinda ndjinike garantie, bahi nadjo nika Désiré garantie uka, kana urongowa. E mndru anambe namna iyo. Hata tsizamba Désiré, uka mndru mfulani, tsimdeya sibabu ndawe, hari, hanambiyo kaya, ngodjo fungulwa, leo, e yanamba ndaye, yanamba mndru fulani, hakao mahakama, oha procureur, hata procureur, hadjo mahakama, ayi hadjo magobani ho prison, sha Abdou Soefo, ako prison, hata ho magobani pvahe, sho wanazidjana wale bidi warohe, sha ye mndru ye motro wambilwa kaya, e ngorengo e daraki ya Désiré. Pvahamba andjadjo renga daraki ya Désiré uka mimi ntsudjimiliki. Epvenge, ntsudjwa kweli, ntsudjwa ndrabo, eza hanambiyo ka ngodjo fungulwa leo, iyo hanilapviya. Hamba zisha na procureur, baada Abdou Soefo hafanya ziara mahakama, tsawe huroha. Sha tsinika Désiré waswiya mdzima basi. Tsimwambiyo ka mwanama Désiré, hufungwa, hufungulwa. Yapvo eka mndru hafungwa, hafungulwa, mndru treze leso piya, ye conscience kamakini, nge mndru hadjidjere. Yapvo hena namna udjoko bala ye mbwana, nena namna udjoko fanya, ngandzo wowe ye ankili, utireze leso pia, nge uwone namna ya ugabili, au ya udjidécider, hauka pva kunwambilwa, huono eza kweli, hungeshi eza kweli, apvo apvaha we mwinyi wawe, wende udjinikwe décision, e namna udjo kugabili, e bwana. Tsimferesheya, tsendzangu. Ngapvo tsikodja wandje nambo ka tsiferesheya Désiré, ngamombo Mnyezi Mungu ya continuer ye nkomba, ne bwana yatsishiye mafitna. Mwiso adjo ledjeza ye bwana, awadjambilwa ka, ba kondani, ba pvala djau, trawa, ba pvala djau, ye mwinyi waye ndedjo décider, ye conscience yahahe, sha eka mndru alawa prison hadja, iyo mndru kanikwa conscience ni mndru, wala mndru kanikwa principe ya mndru, hauka ho magobani lanu lo kaburi la dunia, mndru wona zindji, hesha zindji, heni yarwa yetso djamba mndru ho magobani, apvo mndru kana expérience nkuu, fatsu zeme zishenda. Apvo ngena expérience mwanama Désiré, hawaswi ndjema. Tsirudi tsimwambiyo kaya, almuradi, pvala ye Appel de Marseille, watsaha mapesa, wanika avocat, adje yaunike l'argent de poche, e ya pvili ya udafiu, e mapesa yo yatolwa. Apvo apvaha eka avocat kadjo dafiu wela wa pvanu, enda watsahe mapesa haho. Pvahamba uka anyi nde mwabidi mwatsahe mapesa yayo, mnere tsamba a, mi tsi ndedjo enda no na avocat, hauka e Appel de Marseille ntsini mo mvuli wa Muhamadi Saidi, ngamdhibitisho ya ukaye mapesa yanikwe avocat, e yabaliya mwananyasi, yamfikiri pvalo hambwa Jamali, Président Jamali amfikiri wa Shunkazi, uwo nde yabale mapesa akaunike avocat ne l'argent de poche yaho. Ngamudhibitisho ya ukaye avocat nikwe mapesa yatolwa. Sha she hesabu tsidiwaza. Eka avocat kadjo dafiu, ngawe na droit wende wapvweshe mapesa yaho. Samba Désiré namna ile lini mnike garantie uka ye Appel de Marseille, ho mvuli wa Muhamadi Saidi mapesa yo yatolwa, ngamdjo zitowa ushahidi hata usoni mwa Mnyezi Mungu. Ok, tsendzangu. Apvo tsimferesha Désiré, hawaswi ndjema na bahati ndjema. Sha tsikantsi pvanu, ha muda mfupvi swafi, nimtanabahisheni ndrongoo ndzima ya mwando. Ndrongoo ndzima ya mwando, ndo mwambanu kana mrenge hadhari. Ngapvo ye mwana wa Azali Assoumani kao ye hwambwa Naseri. Naseri woyi, woyi docteur. Hena Mkomori ye hwamba ukaya, harumwa wana wa Azali, pvoko ye kadondjiya ye système, hata wandjiwo kwa mdji, Naseri wola docteur. Tsidja pvanu ndje nimwambiyeni ukaya namrengeze hadhari. Namrengeze hadhari zahe mwana wa Azali wambwa Naseri, ba izo ndrabo wola nde ulo ne renseignement ya mbaba hahe. Iyo ndrongoo nadhibitisha, zilio ne zenyi shahidi, ze renseignements zangu piya zikantsi ndo ntsudji tromper. Kapvatsi namna Naseri mwana wa Azali yadjo tsauwa opposant, au yatsauwe mndru, raha na mbabahe na mdzadzahe no wananya. Pvanu e système Azali yafanya, ye mwana mdzima hamsomesa ujeshi. Yadja yarenge ye état-major ne difa yahe ntsi. Ye mdzima hamsomesa ye aviation civile ya ucontrôler ze aéroport ne hawa ne zamvio, ne ze meteri zaho mwenje mamwe. Nde mwanamshe, ye mdzima hamsomesa wo utwabibu, wo docteur, ne renseignement yahe ntsi. Haukena mndru taximan. Taximan. Mndru kana renseignement ha ndru wararu ndrandru wane. E wa handani taximan. Ye wa pvili susu. Ye wa raru docteur. Ye wane kangapvo wane uwo fundi. Wao ndo wandru pvoko ukana renseignement he ntsi. Na ngapvo wandru pvoko ukamare ntsi. Hata nusu yahawo wofikiri uka wadjufu mo, wofikiri uka malaba, wofikiri ukaya wala madjindru, ngene mapolisi nkandu pvoko kwa pvatenu, wao ndo wenye renseignement he ntsi. Bahi ye premier conseiller wahe renseignement, Naseri mwana wa Azali. Apvo nganimwambiyoni, nyi wa Komori, mdrongo djitromper, mwambo ukaya, e mndru ya rabadi nde mwana wa Azali Naseri, tsidja pvanu nimdhibitisheni, ya uka Naseri, ngundjiyo e mira ya Moroni he mindru. Ngundjiyo malukani ye hula mna sigareti mdzima na mna shokola. Ngundjiyo harumwa ezi wanda za nyile ye pvuwa ze nyile. Ngudjo mo zindroni ye hula mbapvi za zindru. Owendji wo kwashindu urambuwa uka wola mwana wa Azali. Owendji wadjuwa uka mwana wa Azali wo ufikiri uka wola sempa. Nimwambeni uka ze renseignements nani kwa ze dakika za mwiso za zinu, ya uke mndru ulo ne renseignement nkuu ya mbaba hahe Naseri. Ebe ngena mfahamu. Yatsangale mndru o lapitali, hababusa mndru, mndru arenge uka kweli wende mwana wa Azali, katsudjibu ezo mbaba hahe na mdzadze hahe wafanya uno wananya. Izo ndrabo, izo ndrabo, woyi nde premier conseiller wa Azali, mbaba hahe, woyi nde ulo ne renseignement nkuu yahe ntsi. Hauka ndru wa mkonfiyo ukaya, ye kadondja ze ndrongo za mbaba hahe na mdzadze hahe, hata mdzadze hahe humyenga, hadjo subutu amwéliminer. Nyumeni pvanu, tsidungana na shofera, rende rimhundru pvanu présidence, ontsini mwe biro ya Belu, hahimi pvontsi nguziyo oto. Ula taximan amba uka, ula Naseri mwana wa Azali. Na pvanu, wola taximan amba mndru nafahamu, be mwana wa Azali wola, ze ntsu zinu, ngudo pashana taxi, na ushandjana magari, na uka karibu ne maraiya, hata ika haziya oto, mndru ambe ngwendo ndapvi, tsamba mwendo hahaye, tswambe ho ndiho nendao. Pvala ngwandzo adjuwe zo wandru wambao magarini. Bahi mi hwenda hahaya, henda si pvontsi pvahanu. Hawono gari lifanyao oto, e ngwendo ndahu, a pvanu ngamwendo hata pvanu mbwa ni pvale ba ndiho nendao. Hadjuwe zo wandru wambao, nge hadjo rudi se Moroni, ze ntsu za mwiso zinu harumwa mwezi. Apvo tsidja pvanu nimtahadharisheni, nimwambiyeni ukaya ndrabo, thumma ndrabo, e mndru ulo ne renseignement ya mbaba hahe, Docteur Nasser, mwana wa Azali Assoumani, wala ndru pvoko kwa mdji ye udjidziha, ye udjirendo kaye mkaribu ne maraiya, mwesheleye mndru atsidjo trompeha, ba izo ndrabo no wendji nyika mumdji. Nyika mumdji kamumrambuwa, ngudondjo malukani, no laze brochette, no henda he mindru, no shandje wana vitsi, na wana magari, na hwima yetsaha oto. Ebe nge tsidja nimtanabahisheni, pvo nani kwe renseignement iyo na wo mndru wa renseignement mhuu, yaka unambiyo ka bo Abdala, ewe djuwe mwana wa Azali, tsamba mi humrambuwa djau, ewe hama hadisi mi naye, tsamba ndjaparo mrongoza ndjana mahadisi mi naye, hamba ba hifahamu upvehe message, ba ula nde ulo ne renseignement ya mbaba hahe, ya nde mana ya djirenda marantsi, na mbaba hamwambiyo ka, djirende sempa, ili pvake badi, harumwa le daho, eshele maudu, ridjokana mndru wa uritaza, yadjoka karibu ne maraiya, mweshele Naseri yatsidjo mtrompeni, nyi maraiya wa Komori. Nami ngamuaminu ke renseignement ngu kedjamba ndrabo, hau ke renseignement yahangu, uwo policier mhuu, traité, na waka ne renseignement he ntsi, uwo retraité policier mhuu, kadjadjo namba ndrabo. Hauka tsi wono e signe harumwa e taximan uwo. Apvo ndja kadjadjo amba ndrabo. Apvo tsidja nimfahimisheni, hauka kadjadjo tsauwa mndru raha na mbaba hahe na mdzadze hahe no wananya. Iyo nde rôle nkuu ya Azali, fitina to wana waza, lazima wasomele fitina. Attention, maraiya Komori. Ya pvili, harumwa suala lifano na linu. Tsandza nitahadharishe maraiya wa Komori. Ya uka mtsikubali mtrilwe uhara. No uhara uwo ngiyo na ndru ndasi ngwayenezao wo uhara uwo. Izo ndrabo nane ka kweli mtsizikonte. Ndo ukaya ri pvadja wadjeni, wala waha Maore, na wadjeni wadja asiswe aéroport, wadjadje wapvirile le 26 mai, wapvirile sécurité ya Azali. Halafu ngwao tayari wauwe, ngwao tayari wafume. Izo ndrabo wo uhara wandzo utrilwa, halafu nikiwo wandru wahe mbwana, kwatswelewe piège, ngwandzo watre wa Komori uhara. Bwako mwezo ndrabo. Inu tsi pvoko yekela wadjeni. Inu tsi pvoko yekela wa masoroda. Inamna yo andza ndru atrilwe uhara na ushangaziwa. Le 26 mai ne le 23 lipvire ha amani, pvatsike Mkomori, pvawe midji idwambo ke mwane, hono Musilimu, weshele, hono Fadi, huono Aimani, huono Gazo, wala Komori amanda unga mdjwa wele warehanya na djeni, wanu kwatsu ufanya mzaha, wo uhara uwo ngwandzo utrilwa. Ebe nge tsandza nambe maraya wa Komori ukaya, izo ndrabo mtsindje wahara, nane kapvadja wadjeni yo mafitsi, yo mafitsi, pvanu hata Libi, Liban, Sudan, omahala pvwaka ukombolwa zentsi ne maraya warurumha, wakwanila zentsi zahawo, pvaka Warabu na Maafricain, Wo ndo wakauwa wandru wala. Wa mélanger hano wandru wahe ze ntsi zila, kedja sababisha ye maraya he ze ntsi zila, wake kwanili ye ntsi yahawo, hau wandje uhara wake kwa amini ntsi yahawo. Ebe nge, ohanduza fenya uhara, hena mdru ulo fenya, harumwa ezo aminiyo. Ye hwisha fitina haraka, yena uwoni mfupvi, heni yambilwe tso kubali, hauka wo mowo sauti lwa hidza. Tsikwandza nimtone harara iyo, hauka eka mdru atrende zo uhara, hata mdru tswesha atrindile diha, hafikiri uka ola mdru mtsaho. Hesha upepvo uri hawaono mbangu wo wakati wa mwezi mhali, hafikiri uka ola mdru yahima. Henda lala, hadona ze tabiri, hama pvala ngwandzo yolwaya, hama pvala hatolwe roho, hama pvala ngwono yela wa damu, haono hama pvala adungwa mbiyo katsushinda, na pvala lala apvere mindru. Hena mdru yalala yapvere mindru yetsona tabiri mbi, sha eka mdru anyongoha, yekono tabiri mbi. Apvo rangu le weni mdru lalo yatsidopvere mindru, ba ikala wona tabiri mbi. Ebe nge omowo wamwambiwa wo mzuhufu, na mtowo wo uhara no ufenya, ho rohoni hanyu nyi maraya. Mtsikiri mtrilwa uhara. Wanu mabani hatru, eka pvadjadje, naramba pvapvadjadje. Ye pvanu wotsodjuwa wadjeni wanu wotsodjuwa elu Azali, ne utsa Azali. Ze bali zahawo, ne ziyasi zahawo, wotsodjuwa ukaya, wo ya Azali, wo yi opoza. Ye bali yotsodjuwa iho yafali kuka, wanu wandru watso Azali, narireme pvanu. Izo ndrabo. Pvanu hena raisi dictateur, yekala wodja na wadjeni wambiriliye, esheleye maraya wenyi yentsi, werurumuha. Izo kazidjuwa ndra Komori wotsi. Fatsi zo ka uwo mshili wa bêtise, ya uka ritsindje uhara, wandru watsitrilwa uhara. Handani ndo uwana na fitina, eya pvili ndo utowa wo mowo wa uhara homoni, eya raru, mdru atsishiye mbaba ngazo na mbaba ngano yambwawo, mdru nadjiconcentre ne bwana, yadjiconcentre ne ntsi, yadjiconcentre ne mesha hahe ya leo na maudu, no wana hahe. Basi, mdru atsanile mdru, nadjaniliye ye maudu ahe ntsi no wana hahe. Bahi. Ebe nge, iyo nde ya pvili. Ya raru nimwambeni uka Mkomori, yena uwoni mfupvi, yetsona pvala aliyo. Esuku iyo, tsika uhadisi mi na fundi wa falsafa ho prison. Uwo fundi wa falsafa mhuu yandreha yafungwa. Halafu ado rifanyisa cours ho prison. Rende pvala harumwa e cours yahahe. Baha nika mfano amba Abdallah, he expérience yahaho, no uwoni wahaho, ngamuniko suala la philosophie, nidjuwe, eka wena uwoni mfupvi, au wena uwoni mle. Tsamba naam, rindjiya ho msirini, wo prison. Na pvalo msirini wo prison ngapvo madirisha yatsutrilwa vitre. Ngapvo mwango ubulwa. Yapvo ngono zindji pvondze, ngowono zilo msirini. Baha nambiyo ka Abdallah, ngamwandzo ndjuwe ka wena uwoni mfupvi, au wena uwoni mle sawa ne Mkomori. Tsamba naam. Amba mwandzo nambiye ze ndrongoo uzo nawo pvolo msirini hunu. E ngowono endri. Tsangaliya ho msirini ntsudja hikima ya pvondze. Tsambe mbano ngonono msirini hunu ngamono emihirabu, ngamono nguo ya sahari, ngamono nguo zalembeziwa, ngamono bido, tsiwa ze zindru zo msirini hula piya, hamba ye bahi, tsamba bahi. Hamba bwabda, ngandzo kena uwoni mle, ba ngotso raisonner sawa ne Mkomori uka wetso wona wo uwono pvanu aliyo. E kutsuono mhanda ula ulo pvondze, ngamuwono. E kutsone mina zila, ngamziwono. E kutsone marindi, ngamyawono. E kutsona nguo ya rujutsa ila, ngamwiwono. E kutsona le bingu, ngamwono. E mana otsongo wone zilo msirini, utsone zilo hulele. Napvo tsamba ongono endrini ho msirini hunu uliyo, ze ndrongoo zo nawe endrini pvolo msirini. Afu ngotso waze zilo msirini kutsuwona hule, kabla wa mdru hula kudjadjo mwona, hauka udjiconcentre na hunu msirini. Ebe nge wondo wona he Mkomori wo mfupvi, yetsona pvala aliyo, yo ndo mana keni yambilwa, yetso kubali. Ye leçon iyo, ne expérience iyo yotsi nikwawo prison, rangu yapvo nekantsi pvahanu ndjaparo ona pvala riliyo, mi uwona hule. Mi wone yala hule hudja sha mi tsiwone ola nakantsi mi nayo kole sa tsimono. Ebe nge wo uwoni wo Mkomori wo mfupvi, wo mo wa Mkomori wo mzuhufu, hauka eni yambilwa yetso dundji hakadja paro rema zisabu au ya contrôler. Tsikwandza ntowo wo mo zuhufu wo leo, ya uka mdru naridokana uwoni mle, heni rambilwa ritsitsobeza na pvake analyse. Hauka pvanu si risomwe hazi ya utrangazadji rangu. Pvanu eza kaula wa Beti Salama, no mahakama, no jeshini, no polisi, ne molikoli. Abdallah kadja paro roha Ntsudjini, mi tsobaki Ntsudjini, tsinikiwe zadjiri piya. Hauka mtrangazadji wola renseignement, la nde hazi yahahe. Mtrangazadji wa kweli, tsi mpaka mndru adjuhe fidjo, apvo mwando harumwa conférence. Pvwedjiri ndrongo huparwa, ukele kutundri he yapvo. Yo nde heli rakaya. Yapvo yo nde mana ukaya Abdallah ado amba woyi mze djini bahari. Epvenge pvanu, mtrangazadji handani relation, eya pvili yake karibu ne maraya. Eya raru yake karibu ne mashirika yadjuwe zo warendao dje ne mabehewa. Hata présidence wiho ngwandzo kena wandru wo hambia. Sha ili homo wamwambiwa we mzuhufu, heni wambilwa, ole ya mwambando, ola Azali, ola djau, ola djau. Za habari ndri, ngarudjuwa uka wo woni wa Mkomoro, wo mfupvi, yetso na pvalali, yetso angala pvo mbwa dju. Epvenge ndo mwambianu uka wa Komori, mtsikubali. Mtsikubali ze harara mwatrilwa be zo ndrabo. Nganimwambioni mongoni mwe makalima ya mwiso wa Komori. Nimwambieni ukaya ze dakika za mwiso zinu, ngamdjorenga repos, ili rikena uwoni mle, ubabu furi bunguze, hauka inu communication, raka urenga suivi, djumwa, e mahadisi ya Maître Mahamudu, na Yusuf Mohamed bwana wa Yambo Nkazi. Rika urenga mna communication wa ntsu mbili ndraru. Nihashirisho walo Marseille, harumwa ze place publique, wafanyao ze manif leo. Namonese ye tarehi 19 ya leo kaya, owa Marseille, yapvo ndo pvanu pvwandise mbwana, yahuswe mbwana yinu. Pvatsike udjo lala, ze message zike fort, ili owadjeni, warambao ze ndrabo waelewe uka wa Komori kweli ngwaona utukivu. Na ngbo walo Paris, ntsini mwa mvuli wa Ahmed Bombo, na Zirari, na Abana, na Docteur Halidino wananya, wahe Appel de Paris, ne Appel de, ani ne Daula Haki. Ilo na wanazidjana apvo ma révolutionnaire, ukana mwende harumwa e conférence yahe panafricain, mwende mwauzise masuala, ba wawo wadjo harumwa ze ntsi zahawo werwa ze barua wadjibu, wadje wasikine ye ntsi, ngwarambwao entsi inu anasi wenyiyo. Wabalele djibwe lodja warumbise, hauka wawo ndo wadjo uziyo wadjeni watsidje, eka kamdjenda mwenda mwawoneso ka tsasi kweli. Tsi nde ramparani ngasi pvadzima nanyi, pvawo waziya ze ntsi zahawo, sha watsidje apvo, wadja wondru hoka pvala ndawo wawo, pvambengo wadjo henda washashi, sha na pvende washashi wendza nkili, welewa we tafsiri yahe daula hatru pvanu ya rohoro. Epvenge ha windji nyi wandru mlo Paris. Rangu Appel de Paris, udja e Daula Haki. Na mwende harumwa mkontsi uwo, mwende mweshe message yahe panafrique no wandru wawapara nezidjo kwambwa apvo, hauka zidjo udja na marunda, insha Allahu Taala. Nirudi nimwambiyeni ukaya, pvanu Mnyezi Mungu, woyi ngulipvo samedi, aye kalipvi samedi, wena usiku yetsolipva. Pvanu Mnyezi Mungu haswali Azali yadje na corona business. Wakomori mdjuwe zadjiri ngapvo wamba wakauremwa sindanu kimvu, couvre-feu. Hauka kwandza babesi wa Komori. Idja juzi upepvo. Ye météo yewoneso kapvadjora upepvo. Wo upepvo wo kamdjadjuwa wendza wodje, na upvakazi pvo mantsi za mirwa madji, na nyumba za pulwa, nyumba za rohorwa madji, hata ngapvo watra watale watsohoneha. Harumwa ye mirwa madji ila, ra Ndzuwani ra Ngazidja. Leo, pvadje ndru shambwawo kolera. Ikao kolera lo ngapvatuhumlwao ukaya yanu madji yatrilwa produit kweli ndrabo, ngapvo matwabibu waonesa, ngapvo maranya waonesa. Iyo mitihani ya kimungu, sho Wakomori madama heni zafanyiha ngwazelewao, katsushinda upvitsa mwangu. Eza heni yazidhumaniya Mnyezi Mungu ngumsaidiyo. Hauka pvatsu izo radhumaniya, emana Mngu atso risaidiya, emafitina ngayo mendji, ze ndrabo ngizo zindji, wo ukweli hena mdzima, kadjara hatsomo wahahe. Hafungutswa no mo wahidza. Na Mnyezi Mungu ye usaidiya mndru, heni yahahe no mo wahahe. Na ritowe ze mo za nkutsu ba Mngu ngudjo risaidiya, hena mndru na mbo mo wahe kweli yadjo ambe mwananyeza kweli. Sha hena mndru tsudjo undro mo wahe, kana hundra wo mo wa mwananya untsi. O wakati udja, maranya wa Komori, ma républicains, wanantsi wa Komori. Leo tarehi 19, maudu tarehi 20. Yapvo pvabakisha ntsunga, ntsu mfukare, pvabakisha na ntsu ntsanu. Rangu mamuhafidh, makorompi, na daula yarengwa ni asasi. Hena mdru amini wo udzima wahe ntsi, ne maudu ahe ntsi. Na ehe ntsi alama mshindzi harumwa etarehi yahe. Si karina mwambani ukana mdjuse zononde. Karina mwambani ukana mtremro. Karina mwambani ukana mwane. Izo kazifana na media nkuu hama Facebook FM. Hauka, eka ridjwamba ndrongoo hama ndizo zidja zidjiri, yapvo rifanya zila zadjiri Rwanda. Karidjadjo subutu rizambe, he matangazo, ne expérience rayihundra. Harumwa ze ntsi rasomwe tarehi tsi hule pvanu, nge bidi rike ma conscients. Yauka, hena media ike djwamba tramro, trashononde, wana, izo zo udjidja. Hauka mdru wa ngoma wo kongomani. Sha si isi, si wambo ka raiya, djikombowe. Honesa utukivu, ho ndziyani, yo faradhwi sha yo tsi suna ya mwanantsi. Hauka yo haki yahaho. Pvanu ngapvo droit, ngapvo devoir, ngapvo avantage, yo droit yahaho. Na pvanu, we kudjuka na haki, eka kudjatekeleze wadjibu. Hatafsiruka, we kudjuka na droit, eka kudjatekeleze devoir. Yapvo nge bidi ritekeleze devoir yahatru. Ndo uka riwoneso karikozao. Be eka riwonese devoir, ngaridjo hundra ye droit. Ngaridjo hundra ze haki zahatru. Sha yo ke kiri uhundre haki, eka kudjatekeleza e wadjibu. E wadjibu yahatru nda yinu. Ni paro wa Komori pia, pvanu wandru wa siasa, mafanya siasa, wanu washashi harumwa entsi yinu. Wao kwadjati mwandru 200 wandru wa siasa Mwali, Ndzuwani, Ngazidja. E maraiya Komori zinu milioni za wanadamu. O wandru wa siasa walo pvo ntsi dju, kwadjadjo timu mraya wa mdji mtiti. Apvo ritsidjo fungutsana na mfanya siasa, na rifungutsane ne ntsi ne ze mo zahatru, heni mdru nadjeshele maudu yahe. Mwesheleo wafungwa, mwesheleo waulwaya, mwesheleo watrawa, mwesheleo watolwa mo hazini, mwesheleo watso udjuwo mahala waliyo no walo mo prison na mo lapitali. Na rihozwane ntsi inu, na riunde ze mo. Hena mdru na unde wo mo wahe mwananya. Ngamparwe maraya wa Komori. Mlo pvanu ntsi dju, tsina upara ulo pvondze apvaha. Hadjoka hadja. Wawo pia wasomesiwa ne daula. Wahundru bursu za daula. Wakane ze mamlaka zahe daula. Wavotewa ne daula. Wende madéputé ne daula, wende mawaziri, wende mamudiri jimla, maambassadeur, madirecteur généraux, maconseiller, maplanton, wontsi pia wondo wondra ze mfedha zahe daula inu na magouverneur. Eka waono ka ngwabakisho pvondze, ye mwana hawo, mhuu wawo, mwanashe wawo, bani hawo, Azali Assoumani ne kabila no wandzani, warenge ntsi inu maha 40, wondo wonao, bala wo mrema, eza he tarehi ngedjo wahola nayi, ngedjo wahola nayi, hena mdru yasomeswa ne ntsi inu. Yatswandza yawaniye ntsi inu. Hena mdru yaundra mfaida he ntsi inu. Yatrawa yenda pvondze. E mali yahe ntsi inu. Yamnika utukufu. Na bundo. Na carnet d'adresse. Na compte. Yasomeso wana. Hentsa pvamwilaho wa Komori hauka si nde mapatron wa Komori. Ngarimlapviyoni, Mngu nadjaanlie mtsido shanje damu, au mwazilwa mtsipasha mviyo. Sha ye ntsi inu kamtsuitsangiya ne ntsi imtsangiyoni. Ye ntsi inu yimleleni, bidi mwilele, mtrawa nganyi makazi pvondze. Mtrawa nganyi makazi pvondze, ntsuvumbwa raiya simple au société civile au appel, ndanyi mwaundro mrada he ntsi inu. Wallahi l'adhwim. Mnyezi Mngu tsi pahala masaha. Heni mdru yasomesiwa, yanikwa utukufu ne daula inu, yatuma he daula inu, yasomesa wana he daula inu, yaunda he daula inu, yanikwa carnet d'adresse ne daula inu, yatrawa yende pvondze ye lera yabidi yawaniye ye ntsi, Mnyezi Mngu ngudjo mlipva zilipvwa zidziro, haukaya ngena mtsango mhuu harumwa ezidjiro harumwa yentsi, hauka le rabi dasimbushe yentsi, yafe yentsi, harambiwa atrawa, ngwandzo endeso walo Komori hesha. Zatru nale zirimwambieni. No wakati djo kombolwa, mdru atsireme koti na karavati harenga mviyo ye volo wakati yo harambiyo hadja. Bado wafungwa watsodjodjwa hudja. Bado waremwa pirizo watsodjodjwa hudja. Na wao wadjodjwa wadje, wafungwa saa ndzima, wafungulwa, sha omwe wawo ridjokaya waremwa nkondro watsidje, owasaya, eya mtazani ndo, ngamrawo ndo, mrende, mwibindri, mwibindri, sha bahi ankili za réseaux sociaux, maandamano ya réseaux sociaux, philosophie ya réseaux sociaux, ambassadeur wa réseaux sociaux, mabalozi wa réseaux sociaux, mawaziri wa réseaux sociaux, heni yasimbushiwa, yentsi inu ya mlela, ngarandzo wo mtsango wahe leo, mdru atsirendesi ha réseaux sociaux, ye ankili ya réseaux sociaux na mdje, na mdje, na mdje bende ntsi yahanyu, mtsitazwani bani hanyu, mwakayezi nyinao, mwaruma nyinao, mwanikwa utukufu nyinao, kamnodjwa mrentsi ye mwanamshe mdohoma na mbaye na mbayali. Ha? Aikengwe ndo wamtsasheni yezi tsena mreme karavati na makostimu, mdje mrenge ziriza ezi. Bo wanadamu ane maraya wa Komori, zindo ntsale, ntsebe, na ntsahi zahanyu. Sha iyo kedja sababishe raiya Mkomori yakazeshe hitswa pvo wanyi dju, nipare wanu madhwamana siasa hawontsi pia walo pvanu ntsi dju, raya ruma, raya tsuparo ruma wandzo adje yerume. Rimwambenu kaya, o wakati ndi, o subuti wanyu ndi, eze relations zanyu ndi, eze mali zanyu ndi, o watwaniya wanyu ndi, ye utsaha mipaka ndi, ye ufahe ntsi ndi, o utsaha yezi ndi. Tsika umwerane message inu, ntsutsaho ka waenda makandida na watsuenda makandida. Entsi inu, intsi ya maenda makandida na watsuenda makandida, wale ntsi inu, ntsi ya mfanya siasa eshe. Kwani mwambenu ko wakati udja, mtsilinde, e maraya wa Komori, wakombowa yentsi, wasaya wende fidiya, pvanyu mdja harumwa mtsohozi, mdja mreme miyomo, mwandza mvure ndjizi. Hauka ridjo uka nyoshi hala pvahora ntsi ndjizi neka kadjafa ngudjo sisa mizi. Utsundrwa ni ajali. Inu yo utuma ndjizi yo pangiwa. Yezi inu mdru kanikwa harumwa plateau, wanama mafanya siasa wa Komori. Maraya wa Komori ngamumrongozoni watukufu. Narihozwa neze mo zahatru ne maudu. Narihozwa no warizaya watrendo hakini, walo pvo dju, no walo pvo ntsi, watsenge ntsi inu, waritsasha ungwana, ritso utimizo ungwana uwo. Pvanu, o waritsasho huru unu, waritsashia ndrongo wo sindera wangamiza, o waruma pvanu maha 48, wangamizo huru uwo, na wanu warumao, no waruma, o wadjo ukamilisho ungwana wa kweli, ndasi peuple comorien. Sufanane Afrika, maraya Komori, si ali, raha na tike za mafura, si ali, raha na villa, si ali, raha na katikati, si ali, raha na virement. She lera ndiyo wiyo si rahisi ili honde le djimbo la twaifa. Si rahisi ili honde beramu. Si rahisi ili honde dini. Si rahisi ili honde mila. Si rahisi ili honde amani no hususu ya ne mipaka ne ze amali, no wanantsi. Eka mdru alawa sibabu ndizo, yo mongoni mwa walo Palestine, wanilawe ntsi yahao. Pvanu karitswaniliya wanadamu, ngariwanilawe ndru shambwao arwi. Pvanu ze Libye, ne ze Iran, udja leo ze Mali, ze Senegali, ze ndahupvini, ze Ukraine, imo piya, waniliya wala kwatswaniliya wanadamu, enge ngwanila wanadamu, wo wafao milioni za wanadamu, wadjwa ba nariziye bandru ngwafo wendji. Na wendji watawa wandja harumwa ntsi mbali na mbali, wo wasa wafu, ngawata wafiwa malaho ya kamili wamizwa nyumba za beto. Sha waelewe uka hofahe ardhwi ya mdru, hofahe beramu ya mdru, hofahe mipaka ya mdru, no watwani, ne le djimbo la twaifa la mdru, ne ardhwi, pvala mdru afu shahidi. Si karidja somesiwa izo. Si wasa madama risomesiwa zo, Wandru kwado ushanga ukaya, hari pvadja wadjeni pvanu ntsi dju, hari ngapvadjo le jeshi leneziwa, iyo mafitsi, eka mndru atowa wo uhara uwo ho itswani, no ifubani, hata wa fitina, ha aminu kende ndzia ndungao, yeka ndo kauha gauche droite. Madama Mkomori, hahano wo ni mfupvi. Narike mawatwaniya sawa neze ntsi. E Afrika piya ngedjikombowao, ngwarumbisao. E pvanu kwezi, ngarumbiswao neze ntsi, ngarumbiswao ne Afrika, si wenyi ye ntsi karitsushindo djani hata ushemeza. E wanu wanadamu indri, sha mi nayakini ukaya, ye Mkomori ngururumho, ngulamho, nguyelewa. Mabavu yahe Ndzuwani, mabavu yahe Ngazidja, mabavu yahe Mwali, o wakati udja watukufu. O wakati udja ho mndru ufanye eza mpasa. Eza mpasa endri, tsi mpaka Moroni. Ye Moroni iyo ya wadjeni. Ye Moroni iyo ya wandru wa masafarini. Ye Moroni, o wa Moroni wo washashi. O wandru walo neze nyumba zaho wa Moroni, wo wandru wa masafarini. Hena mndru na repliye o mdjini hawo. Hena mndru na repliye le bavu lahe. E kapitali izo za wandru wa masafarini, mbuliyo walo Moroni, nele jeshi like Moroni. Eka ngwadjo shinda wapvirile midji yatru piya, harumwa dakika 30. Azali nlo djamvi wadjo helewa. Sha pvanu wandru wafikiri ukaya, pvanu ho waniya ntsi, mpaka mndru endo kapitali. Tsi djau. Tsi djau. Tsi djau. Pvanu ye misira djumwa yiha mindji. Na pvo ye tumu ze tarawe handru tso swale mititi, hata misira djumwa mihuu, yo ke swalwa na wandru wendji. Mpaka djumwa usiku dzima. Sha pvo mwezi wa tumu, ne ze lera za kikawaida heze swala ntsanu, ye misira djumwa ye kwe djaza, ye misira djumwa ila usiku makhsusu. Bahi pvanu kapitali yo hama nde misira djumwa, ula usiku makhsusu. Bahi na mkeradhi mbe kapitali dingo. Heni mndru arepliye o mdjini hawo, riwonese utukivu wa midjini hatru, riwonese ye duniya ya uko wenyi ye ntsi nda wanu. Ridje riwone, eka majeshi 3000 ngwadjo contrôler. Ha mwiso, rimwambeni ukaya, ye mapréfet piya waparwa, ye mamaire, ye machef de village, ze police municipale, ne ze commissariat za midji, ne ze armes zilo harumwa e midji, ne ze brigade, ziparwa piya hata ma retraités. Ngapvo ma retraités wapvazwa atenu walipvwa, wadje wapviriliye ye tarehi 26 ne tarehi 23. He masiwa yo mararu. Tenu makhsusu idja ngwadjo konikwa wapvaye. Badi mbenge ngwawo 1000, wo washashi raha ne midji yahe Komori, wo washashi raha ne maranya yahe Komori, wo washashi raha no uwatwanya na handza he Komori. Izo zitsimredjezeni dingoni nyi peuple comorien. Eza ngwa mzambo ndro. Mimi tsina ufanya dja Rwanda, na mbe na mwane, na mtremro, na mdjuse zononde. Tsina uzamba hauka média na mndru yadjuwe valeur ya ntsi na utrangazadji, eka djo amba yemo, yo hudja mndru ake kadjafanyedje, sha yemo ho zamba, la hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Ndjadjo subuti nzambe. Djabwe Yusufu Muhammad Bwana na Maître Mahamudu wazamba ukaya, si karidjamba rendo rawane, sha ngasi tayari ze damu zahatru zitrihe. Zitrihe. Hauka si nde rendo radhulumiwa. Ho dhulumu mndru yo mndru kamba mna udhulumu. Nguna nrende wo dhulumiwa, Mnyezi Mngu yahisuka tsidhulumiwa. Sha ntsende tsidhulumu mndru. Ho dhulumu mndru yo yo udjidja. Ebe nge wakazi wa Komori, o wakati udja. O wakati udja, maraya wa Komori, ngamumlahoni pvanu, ngamrengo mna uvumzi, intsi lera yabidi nimwambiyeni, hauka intsi lera yabidi nirongowe, sha tsika ukaza kifu ye communication yahatru, naka urenga ye suivi Yusufu Muhammad Bwana na Maître Mahamudu ya unkazi, ya uka ngasi dingoni mwe le tengwe lila, ngasi dingoni mwa wa Komori, pvatsina yenda harumwa voti, na yenda harumwa voti, hauka ye ntsi, e mafanya siasa wo washashi raha ne maraya Komori. Inde maudu hatru société civile, walozi, walimadji, eka zaladwe ndjeza mpaka pvanu. Mndru nalile yadjesheye, hauka maha mitsanu ya uye dwendjeza pvanu. Ngamdjo udzuba poubelle, na mapvinda mo ndziani, ne twama yahe maudu yahe ntsi inu, hena mdru nge dhwamana ne zimlindao, eka kadjaniya ye ntsi, entsi ya mwaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vive les Comores.